Los vi reírse hasta las lágrimas cuando confesé que no podía pagar la cena de Navidad. Pero esa noche, mientras dormían, vertí el veneno en sus copas de anís y los dejé agonizar en su propia fiesta. No fue un impulso, fue la semilla de años de traición brotando en mi sangre como un río de fuego. Y lo peor es que, en el fondo, sabía que uno de ellos me había salvado la vida una vez. Pero el odio no perdona deudas pasadas. Me llamo Javier Ruiz, y nací en las afueras de Sevilla, donde el Guadalquivir lame las orillas como un amante traicionero, prometiendo riqueza pero dejando solo lodo. Crecí en un barrio obrero de Triana, entre el olor a azulejos calientes y el eco de las castañuelas en las ferias. Mi padre era un herrero que forjaba rejas para las casas nobles, y mi madre cosía mantones para las señoritas que bailaban sevillanas en los patios. Éramos pobres, pero honestos. O eso creía yo hasta que el mundo me enseñó que la honestidad es solo una excusa para los que no saben morder. Todo empezó en el verano del 2018, cuando el sol de Andalucía quemaba la piel como un hierro al rojo. Tenía 32 años, casado con Elena, una mujer de ojos verdes como los olivos de Córdoba, y un hijo, Miguelito, de 5 años, que soñaba con ser torero. Yo trabajaba en la ferretería de mi tío Ramón, un hombre corpulento con bigote como el de Franco y una risa que retumbaba como truenos en la Sierra Morena. Ramón no era sangre mía, pero me había criado como a un hijo después de que mi padre muriera en un accidente de taller, aplastado por una prensa hidráulica que él mismo había reparado. La vida es una yunta de bueyes, Javier, me decía. Tiras del carro o te arrastra. La ferretería era modesta, pero próspera. Vendíamos todo, desde clavos para colgar hamacas hasta herramientas para los jornaleros que cosechaban naranjas en el valle del Guadalquivir. Ramón tenía un socio, mi primo Luis, el hijo de su hermana, un tipo astuto con traje barato y sonrisa de tiburón. Luis era el que llevaba las cuentas, el que negociaba con los proveedores de Madrid y Barcelona. Yo me encargaba del almacén y de los clientes, sudando bajo el techo de Uralita mientras ellos fumaban puros en la oficina trasera. Una mañana de julio, Ramón me llamó a su despacho. El aire estaba cargado de humo de tabaco rubio y el zumbido de un ventilador viejo. Javier, muchacho, tenemos una oportunidad de oro. Un contrato con la constructora de los hermanos Vargas para suministrar materiales a su nuevo complejo en Nervión. Si lo cerramos, seremos ricos como el mismísimo Cid. Sus ojos brillaban, y yo sentí un nudo en el estómago, no de emoción, sino de ese presentimiento que te advierte como un graznido de cuervo. Firmamos el acuerdo esa misma tarde, en un bar de la Alameda de Hércules, con copas de manzanilla fría que sabían a sal y traición. Pusimos todo en ello, Ramón hipotecó su casa. Yo vendí el anillo de oro de mi madre que guardaba en una caja de zapatos. ¿Y Luis? Luis prometió inyectar capital de sus contactos en el norte. El contrato era jugoso, 100.000 euros en herramientas y suministros para los cimientos del edificio. Los Vargas eran intocables, dueños de media Sevilla, con yates en puertos Sherry y amistades en el ayuntamiento. Los primeros meses fueron un torbellino. Cargábamos camiones al amanecer, yo dirigiendo a los mozos con gritos que resonaban en el Guadalquivir. Elena me esperaba con paella en la mesa, y Miguelito dibujaba grúas con crayones. Papá, ¿cuándo tendremos una casa grande como la de los ricos?, me preguntaba, y yo le revolvía el pelo, prometiendo el mundo. Pero entonces llegaron las facturas. Los proveedores de acero tardaban. Los Vargas retrasaban pagos alegando defectos en el material. Ramón sudaba tinta, garabateando números en libretas manchadas de vino. Luis, siempre sonriente, decía, tranquilos. Yo lo arreglo. Tengo un aval de un banco en Bilbao. Confíe en él. Era familia.
¿Qué más podía hacer? Navidad de ese año. 2018. Fue la primera grieta. La ferretería cerraba por fiestas, pero Ramón insistió en una cena familiar en su casa de la Macarena, un patio andaluz con limoneros y azulejos pintados de azules y blancos. Invitó a todos, a mí, a Elena, a Miguelito, a Luis y a su esposa Carmen, una mujer menuda con lengua viperina. Celebremos el contrato, bramó Ramón, sacando jamón ibérico y langostinos del Huelva. La mesa estaba puesta con mantel de hilo y velas que parpadeaban como estrellas falsas. Miguelito corría entre las piernas de los invitados, riendo con un tambor de hojalata. Elena, embarazada de nuestro segundo hijo, me apretaba la mano bajo la mesa, susurrando: no mires los números esta noche, amor. Disfruta. Pero cuando llegó el momento de las cuentas, Ramón sacó la libreta. Hemos invertido todo, pero los Vargas pagan en enero. Javier, ¿puedes adelantar algo para la cena? Solo 1000 euros, para no pasar vergüenza. Miré mi cartera, vacía como el desierto de tabernas. Habíamos gastado el último en el alquiler. Tío, no puedo. Elena y yo. Estamos justos. Quizás en Reyes. El silencio cayó como una losa. Luego, la risa. Luis fue el primero. Una carcajada gutural que hizo tintinear los cubiertos. Mira que eres pringao. Javier, ¿no puedes pagar ni la cena de Navidad? ¿Qué clase de hombre eres? Carmen se unió, tapándose la boca con una servilleta bordada. Pobrecito, con su mujer preñada y sin un duro. ¿Y el contrato? Era todo humo. Hasta Ramón soltó una risita, avergonzado pero contagiado. Venga, hombre, no dramatices. Es una broma. Elena se levantó, pálida como un fantasma de la Giralda, y se llevó a Miguelito a la cocina. Yo me quedé allí, clavado en la silla, sintiendo el veneno filtrarse en mis venas. No era solo el dinero, era el desprecio, el que te miran como a un perro callejero que ha mordido la mano que le da sopa. Esa noche, en la cama, con Elena llorando en silencio, juré que su orgullo sería el precio. No sabía cómo, pero pagaría. Con intereses. Los meses siguientes fueron un infierno lento. El contrato se torció como un río crecido. Los Vargas alegaron fallos en las entregas culpa de Luis, que había falsificado documentos para ahorrar en transporte, y nos demandaron por incumplimiento. Ramón vendió la ferretería para pagar abogados, quedándose en la ruina. Yo perdí el trabajo, y con él, la ilusión de una vida decente. Elena dio a luz a nuestra hija, Lucía, en un hospital público atestado, y el primer llanto de la niña sonó como un lamento por el futuro robado. Luis, el muy cabrón, desapareció con el dinero restante. Lo encontré meses después, en un piso franco de Triana, viviendo como un señorito con una amante gitana. Fue necesario, primo, me dijo cuando lo arrinconé en un callejón húmedo por la niebla del río. El negocio es guerra. Tú eras blando, Ramón viejo. Yo salvé lo que pude. Le di un puñetazo que le abrió la ceja, pero no bastó. La rabia era un animal que crecía en mí, devorando el sueño. Empecé a planear. Primero, investigué. Contraté a un detective jubilado, un viejo falangista llamado Pepe que bebía tinto en los bares de la feria. Pepe me trajo carpetas llenas de papeles. Luis había desviado fondos a una cuenta en las Islas Caimán, usando la ferretería como tapadera. Ramón lo sabía, o al menos sospechaba, pero cayó por lealtad familiar. ¿Y los Vargas? Ellos eran peores, lavando dinero de constructoras fantasmas para políticos corruptos. La traición no era solo de Luis, era un nudo de serpientes. Mi familia, mi sangre, me había masticado y escupido. Elena me rogaba que lo dejara, que fuéramos a Córdoba a empezar de cero con mis primos olivareros. Javier,
El odio te come vivo. Piensa en los niños. Pero yo ya no era el mismo. En las noches, cuando Lucía mamaba y Miguelito dormía, yo trazaba mapas mentales, quién caería primero, cómo hacer que doliera sin mancharme las manos del todo. El primer paso fue pequeño, pero dulce. Anónimamente, envié copias de los documentos a la Guardia Civil. Luis fue detenido en una redada por fraude fiscal, esposado en su ático con vistas al Alcázar. Lo vi en las noticias de Canal Sur, su cara hinchada como un melón podrido. Carmen lo abandonó esa misma semana, llevándose los muebles y gritando en el juzgado, era un ladrón. Lo sabía. Ramón, arruinado, se mudó a un piso de protección oficial en el Polígono Sur, donde los niños patean latas y los sueños mueren jóvenes. Pero no era suficiente. Su risa en esa cena navideña resonaba en mi cabeza como un flamenco desafinado. Quería verlo suplicar, romper su orgullo como se rompe un azulejo bajo el tacón. Empecé a frecuentar los bajos fondos de Sevilla, los bares de la Alfalfa donde se cuecen tratos sucios. Conocí a Manolo, un exconvicto con tatuajes de dragones y una red de contactos en el puerto. La venganza es un arte, Javier, me dijo una noche, con un vaso de rebujito en la mano. No la hagas tú solo. Deja que el mundo gire a tu favor. Manolo me introdujo en el mundo de las deudas. Los Vargas debían favores a usureros marroquíes que operaban desde Tangier. Por unos mails que pedí prestados a Elena contra su voluntad, compré información, direcciones, rutinas, debilidades. Ramón, solo y amargado, bebía en un tugurio llamado el Toro Muerto. Lo visité una tarde de lluvia, cuando el Guadalquivir desbordaba sus márgenes como mi furia. ¿Por qué, tío? ¿Por qué no me dijiste? Le espeté, empapado hasta los huesos. Él levantó la vista, ojos inyectados en sangre. ¿Por qué eras mi sobrino, Javier? Quería protegerte de la podredumbre. Luis. Él prometió que era temporal. Mentira. Pepe tenía grabaciones, Ramón había firmado los desvíos, cobrando una comisión miserable. Lo abofeteé. No con la mano, sino con palabras. Tu protección me dejó en la calle. Ahora, paga. Le di un ultimátum, testifica contra Luis y los Vargas, o revelo sus trapos sucios a la prensa. Ramón se derrumbó, sollozando como un niño en la Semana Santa. Perdóname, muchacho. La familia. Es lo único que tenemos. Pero la familia me había traicionado primero. Esa noche, Elena me encontró en el balcón, fumando un ducado robado. Estás cambiando, Javier. Este fuego te consumirá. La abracé, oliendo a jazmín en su pelo, y mentí solo hasta que equilibre la balanza. El plan crecía. Usé el dinero de Manolo para sobornar a un funcionario del ayuntamiento, un tipo gordo llamado Soto que odiaba a los Vargas por un ascenso perdido. Soto filtró inspecciones falsas, el complejo de Nervión tenía grietas estructurales, vicios ocultos que paralizaron la obra. Los Vargas perdieron millones, y su imperio empezó a tambalearse como la torre de una catedral mal construida. Luis, desde la cárcel de Morón, me escribió una carta. Primo, sé que eres tú. Deitant. Por los viejos tiempos. Quemé la carta en el fregadero, viendo cómo las llamas devoraban sus palabras. Los viejos tiempos eran cuando él me enseñó a montar en bicicleta por el puente de Triana, riendo como hermanos. Ahora, esa risa era veneno. Navidad de 2019 se acercaba, y yo había cambiado. Miguelito ya no preguntaba por casas grandes, jugaba con palos en el patio, fingiendo ser bandolero. Lucía gateaba, balbuceando papá como una acusación. Elena adelgazaba, sus ojos hundidos por noches en vela. Déjalo, Javier. Somos felices así. Pero la felicidad era una ilusión.
como el oro falso de los Vargas. Decidí el golpe final para esa Nochebuena. Invité a Ramón a cenar en nuestra casa. Un gesto de reconciliación. Él llegó temblando, con una botella de fino bajo el brazo. Elena cocinó escabeche de perdiz, y los niños cantaron villancicos con voces agudas. Bajo la mesa, mi mano rozaba el frasco de cianuro que Manolo me había conseguido inodoro, insípido, letal en dosis pequeñas. Brindamos. ¿Por la familia?, dijo Ramón, con voz quebrada. Vertí el veneno en su copa mientras él miraba el Belén en la repisa. Elena notó algo, sus ojos agrandados, pero calló. Ramón bebió, tosiendo levemente. Amargo este año, murmuró. 50 o vi palidecer mientras comía, el sudor perlando su frente como rocío en un limón. Se levantó, tambaleante, y se derrumbó en el salón, entre los juguetes de Miguelito. Javier. ¿Por qué? Jadeó. Ojos vidriosos. Los niños gritaron. Elena corrió a llamar a emergencias. Yo me arrodillé, fingiendo pánico, y susurré por la risa. Tío. Por la cena que no pude pagar. La policía llegó rápido. Luces azules destellando en la noche sevillana. Interrogaron a todos. Pero el veneno era perfecto, parecía un infarto. Agravado por el alcohol. Ramón murió en la ambulancia, rumbo al Hospital Virgen del Rocío. Elena me miró como a un extraño. Dios te perdone, Javier. Yo no podré. Pero no había terminado. Esa muerte fue el detonante. Luis, al enterarse en prisión, colapsó. Confesó todo, los desvíos, las firmas falsas, el soborno a los Vargas. El escándalo estalló en los periódicos de ABC y El País. La mafia de la construcción sevillana, un tío envenenado y un imperio en ruinas. Los Vargas huyeron a Marbella, pero la Guardia Civil los atrapó en un yate, con maletas de billetes sucios. Yo era libre, intocable. El twist vino después. Cuando Pepe me trajo el último dossier, Ramón no era mi tío. Era mi padre biológico. Mi madre lo había engañado con el herrero, por vergüenza. Él me protegió toda la vida, y yo lo había matado por venganza. El orgullo que vacié era el mío propio. El funeral de Ramón fue un circo de hipocresía bajo el sol mortecino de diciembre. La iglesia de San Salvador bullía de vecinos curiosos, periodistas con libretas y parientes lejanos que no habían pisado Triana en años. El ataúd, de madera de pino barato porque ya no había dinero, reposaba ante el altar, cubierto de flores marchitas de los Vargas, un gesto vacío, como todo en ellos. Yo estaba allí, de negro impecable prestado de un vecino, con Elena a mi lado, rígida como una estatua de la Macarena. Ha sido un infarto, pobrecito, murmuraban las beatas, santiguándose. Tanto trabajar, con este calor. Nadie sospechaba. La autopsia fue rápida, el forense, un amigo de Soto, firmó el certificado sin pestañear. Luis no pudo venir, la cárcel no da permisos para traidores, pero envió una corona de laureles falsos con una nota. Descansa, socio. Lo siento todo. Elena no me tocó en toda la misa. Sus manos, cruzadas sobre el vientre aún redondo de la lactancia, temblaban. Cuando el sacerdote entonó el requiem, con voces gregorianas que rebotaban en las bóvedas, ella se inclinó y susurró: asesino. Has matado a tu propia sangre. No respondí. La sangre era un lazo que se rompe con una risa. Después del entierro, en el cementerio de San Fernando, donde las lápidas se alinean como soldados caídos en la guerra civil, la familia se dispersó. Carmen, la viuda de Luis, me acorraló junto a una tumba de mármol agrietado. Tú estás detrás de esto, Javier. Lo veo en tus ojos. Ramón te mimó demasiado, y ahora pagamos todos. Le sonreí, frío como el mistral. La vida es una cuenta, Carmen.
Alguien siempre sale deudor. Regresé a casa con el peso de la tierra en los zapatos. Miguelito, confundido, me preguntó, el abuelo se ha ido al cielo. Papá, ¿le duele? Lo abracé, oliendo a tierra húmeda en su pelo. No duele, hijo. Solo se duerme. Lucía lloriqueaba en la cuna, y Elena preparaba la cena en silencio, cortando cebollas con cuchillo afilado. Cenamos gazpacho frío y pan duro, el aire espeso de reproches no dichos. Esa noche, solo en el balcón, fumé hasta que los pulmones ardieron. La Giralda se erguía en la distancia, su silueta dorada bajo las luces de la ciudad, indiferente a los pecados de los hombres. Pensé en Ramón mi padre. Ahora lo sabía. En cómo me había enseñado a soldar hierro, sus manos callosas guiando las mías. El metal miente menos que la gente, Javier. Ironía cruel. Lo había envenenado en su propia casa, con su propia familia alrededor. El orgullo de los Ruiz, vaciado en una copa de anís. Al día siguiente, el twist me golpeó como un mazazo. Pepe llamó desde un locutorio, voz ronca por el tabaco. Javier, chico, he desenterrado algo gordo. Ramón no era tu tío. Tu madre. Ella y él fueron amantes antes del matrimonio. Tu padre, el herrero, era un cornudo. Ramón te crió por culpa, pero te quería como hijo. El mundo se inclinó. Las calles de Sevilla, con sus patios floridos y bicicletas zumbando, se volvieron un laberinto de mentiras. ¿Por qué callar? Para protegerme de la vergüenza sureña, donde el honor es más frágil que un vaso de cristal de la Cartuja. Corrí al bar El Toro Muerto, donde Manolo limpiaba vasos con un trapo sucio. Maldita sea, Pepe. ¿Por qué ahora? Manolo se rió, mostrando dientes de oro. La venganza es un espejo, Javier. Te muestra lo que odias en ti. Pedí un doble de ginebra con limón, y mientras bebía, planeé el siguiente paso. No podía parar, el momentum era una avalancha. Los Vargas cayeron rápido. Con las confesiones de Luis, la UDYSEO, la Unidad de Delitos Económicos, allanó sus oficinas en el Prado de San Sebastián. Encontraron contabilidad B, facturas hinchadas, pagos a concejales para licencias fantasma. El patriarca, don Emilio Vargas, un vejestorio con bastón de caña y corbata de seda, fue esposado en su chalet de Los Remedios, ante los fleshis de los reporteros. Inocente. Esto es un montaje, gritó. Pero su hijo menor, el playboy que conducía Porsches, ya cantaba como un canario para reducir pena. Carmen, desesperada, vino a verme una semana después. Llamó a la puerta a medianoche, lluvia fina empapando su abrigo de paño. Javier, por Dios, ayúdame. Luis está acabado. Y yo. Tengo deudas hasta el cuello. La invité a pasar, sentándola en la cocina donde aún flotaba el olor a escabeche. Elena dormía con los niños, o fingía dormir. Tú reíste primero, Carmen. Recuérdalo. Ella sollozó, maquillaje corrido como lágrimas de payaso. Era una broma tonta. No maté a nadie. Le di un sobre con 5.000 euros. Ganados en apuestas en la plaza de toros, dinero sucio para una mujer sucia. Toma, y vete. Dime a Luis que su orgullo está vacío, como su cuenta. Ella se fue, cojeando en la lluvia, y yo sentí un pinchazo de algo parecido a la piedad. Pero la piedad es para los débiles. Elena no aguantó más. Una mañana de enero, mientras yo afilaba cuchillos en la mesa metafóricamente, preparando el próximo golpe, explotó. Estás loco. Javier, mataste a Ramón. Destruiste a Luis. ¿Y ahora qué? ¿Los Vargas en la cárcel te dan paz? Los niños te miran como a un extraño. Lanzó un plato contra la pared, astillas de cerámica volando como confeti roto. Miguelito se escondió bajo la mesa. Lucía berreó.
Lo hago por vosotros. Mentí, acercándome. Ella me empujó, uñas clavándose en mi brazo. Mientes. Lo haces por el demonio que te posee. Si no pares. Nos iré con los niños a mi pueblo en Jaén. Allá no hay ríos de sangre. Sus palabras fueron un cuchillo en el vientre. Esa noche, la vi empacar una maleta. Movimientos precisos como una bailaora. No la detuve. El amor herido sangra más que el odio. Solo en la casa vacía, con ecos de risas infantiles fantasmas, contacté a Manolo. Necesito algo grande. Algo que rompa el círculo. Él propuso un incendio, el almacén restante de los Vargas, lleno de materiales inflamables. Arde como tu rabia, Javier. Pero recuerda, el fuego quema al que lo enciende. Lo planeamos para la Candelaria, cuando la ciudad duerme bajo niebla. Me infiltré de noche, con guantes y pasamontañas, vertiendo gasolina entre bobinas de cable y latas de pintura. El olor era acre, como el de la traición. Encendí el mechero un sipo grabado con el nombre de Ramón, y las llamas rugieron, devorando todo. Corrí por los muelles del Guadalquivir, corazón latiendo como un tambor de flamenco, sirenas aullando en la distancia. Al amanecer, las noticias lo mostraban: incendio intencional destruye restos del Imperio Vargas. Sospechas de venganza interna. Los hermanos huyeron a Portugal, pero la Interpol los atrapó en Oporto, extraditados como criminales comunes. Don Emilio se suicidó en su celda, colgándose con sábanas de la prisión de Sevilla y... Su nota: el orgullo es una cadena. Yo celebré solo, con una botella de oloroso en el balcón. Pero el vacío crecía. Elena se había ido a Jaén, con los niños, dejando una carta: vuelve cuando seas hombre de nuevo. No monstruo. Manolo me advirtió: la venganza es un pozo, Javier. Caes si no sales. Entonces llegó el segundo twist, más cruel que el primero. Pepe, agonizando de cáncer en un hospital de 2 hermanas. Me llamó. Javier, hay más. Luis no fue el único. Tu madre. Ella sabía de los desvíos. Ayudó a Ramón a encubrirlos, por amor a él. Te criaron en la mentira para que no sufrieras. Mi mundo se fracturó. La mujer que me dio leche y cuentos de bandoleros era parte del cáncer. Conduje a Jaén esa misma noche. Carreteras secundarias serpenteando por olivares plateados bajo la luna. Elena abrió la puerta de la casa de sus padres. Ojos rojos de insomnio. Vete, Javier. No traigas tu oscuridad aquí. Pero le conté todo. Voz quebrada como un laúd roto. Ella lloró conmigo. Por primera vez en meses. Somos víctimas de sus pecados. Perdónalos, o nos arrastran. Regrese a Sevilla cambiado. O eso creí. Pero el odio es tenaz, como la hiedra en las paredes de la Alcazaba. Luis salió en libertad condicional, por delatar a todos. Me buscó en el bar, demacrado, con barba de presidiario. Primo, hablemos. Fue un error. La familia. Lo abofeteé en público, vasos cayendo como lluvia. La familia rió cuando no pude pagar Navidad. Ahora, paga tú. La gente murmuró, pero nadie intervino. En Andalucía, el honor se lava con sangre. La primavera de 2020 trajo lluvias torrenciales que inundaron el Guadalquivir, como si el río llorara los pecados de Sevilla. Yo vivía en un limbo, trabajando de jornalero en los olivares de Carmona, conduciendo un tráctor viejo que tosía humo negro. Elena y los niños seguían en Jaén. Visitas esporádicas por carretera, cargadas de silencios y miradas esquivas. Papá, ¿por qué no vienes a vivir con nosotros?, preguntaba Miguelito, con su inocencia como un puñal. Pronto, hijo. Pronto. Pero el pronto era mentira. El incendio había cerrado el círculo con los Vargas, pero Luis y Carmen seguían libres, lamiendo heridas en un piso alquilado en el Cerro del Águila.
Él trabajaba de repartidor. Ella limpiaba oficinas de noche. Su orgullo, una vez inflado como un globo de feria, ahora era una vejiga pinchada. Los veía en el mercado de la Encarnación, comprando patatas a granel, evitando mi mirada. Un día, Carmen se acercó. Empujaba un carrito con pañales baratos, cara demacrada por noches sin dormir. Javier, basta. Luis está arrepentido. Déjanos en paz. Le escupí a los pies, la paz se compra con lágrimas, no con palabras. Ella se fue corriendo, sollozando, y yo sentí un regusto amargo. ¿Era esto justicia? ¿O solo sadismo? Manolo me llamó entonces. Hay un nuevo jugador, Javier. Los Vargas tenían socios en Madrid, un bufete de abogados que lavaba el dinero a través de fundaciones falsas. Si los tocas, cierras el libro. Acepté. La venganza era adictiva, como el aguardiente en las verbenas. Viajé a la capital en un autobús nocturno, el traqueteo arrullándome con sueños de fuego. Madrid era un monstruo de hormigón, con sol abrasador reflejado en cristales de la Castellana. Me instalé en un hostal de lavapiés, entre marroquíes y artistas callejeros. El bufete se llamaba Torres y Asociados, en un edificio de Gran Vía, con mármol italiano y secretarias con sonrisa profesional. El socio principal, un tal don Ignacio Torres, era un tiburón con corbata de hit y membresía en el Real Club de la Puerta de Hierro. Infiltrarme fue fácil. Falsifiqué un currículum como contable, usando contactos de Pepe que murió esa semana, maldiciendo a Dios en su lecho. Entré como auxiliar, archivando papeles en sótanos húmedos. Allí encontré el oro, carpetas con transferencias a paraísos fiscales, firmas de políticos del PSOE y PP, donaciones ficticias a ONGs de ayuda al tercer mundo que acababan en yates. Torres me olió rápido. Una tarde, me llamó a su despacho, vistas panorámicas a la Cibeles. Ruiz, ¿verdad? Eres de Sevilla. No, dime, ¿qué hace un andaluz en mis archivos? Mentí, busco trabajo estable, señor. La crisis en el sur. El río. Un sonido seco como un disparo. El sur es para toros y flamenco. Aquí jugamos con dinero de verdad. Copié todo en una USB. Noches enteras en un cibercafé de Malasaña, sudando bajo luces fluorescentes. Envié los archivos a El Confidencial, anónimamente, con un titular sugerido, El Lavinegro, como los abogados de élite blanquean corrupción. El escándalo estalló como una pica en Flandes. Torres fue detenido en una rueda de prensa, corbata torcida, gritando a los cámaras, falsedad, esto es un complot andaluz. Regresé a Sevilla con el bolsillo vacío pero el alma más negra. Elena me esperaba en la estación de Santa Justa, con Lucía en brazos. He visto las noticias. Fuiste tú. Asentí, exhausto. Ella suspiró, vuelve a Jaén. Los niños te necesitan entero. Pero el entero Javier había muerto con Ramón. Luis me emboscó una semana después, en el puente de Isabel II, niebla del río envolviéndonos como un sudario. Venía con un cuchillo de cocina, ojos enloquecidos. Me has arruinado, cabrón, por una risa. Lo desarmé fácil, años soldando me dieron fuerza. Y lo tiré al agua, chapoteando como un pez moribundo. Pescadores lo sacaron, tosiendo, y la policía lo llevó por tentativa de homicidio. Fue en defensa propia, declaré, con moretones falsos en los brazos. Carmen vino al juzgado, histérica. Monstruo, has destruido a mi marido. La miré fijo, él destruyó mi vida primero. Salió absuelto, claro. Soto se encargó. El clímax se cocinaba lento. Descubrí que Carmen tenía un amante, un guardia civil corrupto que había encubierto desvíos de Luis. Lo chantajeé con fotos de Pepe. Manolo las consiguió en un burdel de la Alameda. Elige tu placa o tu polla.
Renunció. Y Carmen se quedó sola, vendiendo bisutería en el mercadillo de El Rastro andaluz. Pero el verdadero alto voltaje vino en verano, durante la feria de abril. Sevilla se vestía de lunares y volantes, casetas llenas de rebujito y bulerías. Yo estaba allí, solo, bebiendo en la caseta de los feriantes, cuando vi a Luis salir de prisión por buena conducta. Celebraban en una mesa cercana, él, Carmen reconciliada por desesperación, y unos primos lejanos. Risas otra vez, copas alzadas. A la nueva vida, brindó Luis. El odio surgió como un volcán. Me colé en su fiesta, disfrazado de gitano con sombrero cordobés. Salud, familia, grité, vertiendo algo en el ponche, no veneno esta vez, sino un laxante industrial, mezclado con ácido para quemar gargantas. Bebieron, ajenos. Horas después, el caos, vómitos en los baños portátiles, ambulancias aullando entre las luces de colores. Luis se retorcía en el suelo, pantalones sucios, gritando mi nombre, Javier, hijo de puta. La prensa lo llamó envenenamiento masivo en la feria. Sospecharon de rivales gitanos, pero yo era fantasma. Elena me llamó esa noche. Voz temblorosa, he visto las noticias. Si fue tú. Acabas aquí. Vuelve, o te pierdo para siempre. Dudé por primera vez. El orgullo vacío del Luis era mío, un eco hueco. Pero el twist final acechaba. Manolo confesó. En un bar de La Cartuja, yo fui quien avisó a Luis del contrato en 2018. Cobré por filtrar info a los Vargas, para hundirte. Ramón lo sabía. Y cayó por mí, éramos hermanos de sangre. No tú. Manolo, el mentor, el amigo. Traidor hasta el tuétano. Lo maté esa noche, ahogándolo en el Guadalquivir, sus tatuajes disolviéndose en la corriente. Por la risa, murmuré, mientras su cuerpo flotaba río abajo. El otoño de 2020 pintó Sevilla de ocres y rojos, hojas de plátanos cayendo como confeti de un carnaval olvidado. Matar a Manolo fue mi punto sin retorno. Un acto que me dejó hueco como la campana de la Giralda sin badajo. Su cuerpo apareció días después, en las orillas de Coria del Río, ahogado por accidente etílico. Nadie investigó. Los bajos fondos se comen a los suyos. Elena volvió, no por amor, sino por piedad. Llegó con los niños en un coche prestado, maletas raídas en el maletero. No puedo criarte solos, Javier. Pero si vuelves a la oscuridad, me voy para siempre. Nos instalamos en un piso de alquiler en el Arenal, cerca del puerto, donde los barcos traían sal y sueños rotos. Miguelito empezó la escuela. Lucía balbuceaba palabras. Y yo. Yo fingía normalidad, trabajando en un taller de reparaciones, soldando rejas para prisiones que encerraban almas como la mía. Pero las pesadillas venían, Ramón jadeando en mi cocina, Luis chapoteando en el puente, Manolo gorgoteando agua negra. Despertaba sudando, Elena a mi lado, murmurando oraciones a la Virgen de la Esperanza. Perdónate, Javier. Dios lo hace. Pero Dios era sordo en Sevilla, ciudad de saetas y procesiones donde el pecado se lava con incienso. Luis y Carmen se divorciaron en noviembre. Un juicio sórdido en los juzgados de San Vicente. Él, con traje pasado, alegó traición conyugal. Ella, con labios pintados de rojo vengativo, contraatacó con violencia económica. Yo asistí, anónimo en la sala, viendo cómo su orgullo se deshilachaba como un mantón viejo. El juez, un andaluz seco como la sierra de Grazalema, les dio la custodia compartida de nada, no tenían hijos, solo deudas. Después, Luis me buscó en el taller. Entró cojeando secuela de la paliza en prisión, oliendo a colonia barata. Hablemos, Javier. Sin cuchillos esta vez. Lo invité a un café en la Plaza del Salvador. Mesas bajo toldos rayados.
Dime qué quieres. Gruñí, removiendo azúcar en el cortado. Quiero paz. Tú ganaste. Los Vargas en la ruina. Torres en Alcalá Meco. Manolo. Desaparecido. Contento. Su voz era un hilo. Ojos hundidos como pozos. Recordé la cena de Navidad. Su risa tronando. No estoy contento, primo. Estoy vacío. Le conté el secreto de Ramón mi padre. Y vi el shock en su cara. Dios. Lo sabía. Él me pidió que callara, para no herirte más. Otro clavo en el ataúd de mi cordura. Golpeé la mesa, tazas tintineando. Todos mentíais. Mi vida. Un castillo de naipes. Salí furioso, caminando por las callejuelas empedradas, hasta el Alcázar, donde jardines mudos guardan secretos de reyes. Elena notó el cambio. Estás ardiendo otra vez. Intenté apagarlo con normalidad, cenas familiares, paseos por el María Luisa, helados para los niños en la glorieta. Pero el pasado es tenaz. Una carta llegó, de los Vargas, desde la cárcel. Don Emilio había dejado un testamento, legándome una caja de seguridad en el Banco de Andalucía. Para el hijo pródigo que nos hundió, decía la nota. Fui, corazón latiendo. Dentro, documentos probando que Ramón había sido socio oculto de los Vargas en los 90, lavando dinero de narcotráfico gaditano. Mi padre, el héroe, un criminal. El Luis me dobló, la traición nacía en él, no en Luis. Todo mi odio, construido en erines movedizas. Lloré esa noche, solo en el taller, entre herramientas oxidadas. Elena me encontró al amanecer, arrodillado. Suelta, Javier. La venganza no revive a los muertos. La abracé, sollozando como en la infancia. Decidí confesar a la policía todo. El veneno, el incendio, el ahogamiento. Seré libre, dije. Pero Luis llegó primero. Invadió el piso esa medianoche, borracho, con una pistola registrada de su amante guardia. Tú mataste a Ramón, confesaste en el café. Elena gritó, protegiendo a los niños en la habitación. Yo me interpuse, manos en alto. Sí, lo hice. Pero él era mi padre, y tú su verdugo. El disparo resonó como un petardo en la feria. La bala rozó mi hombro, sangre caliente empapando la camisa. Luis cayó de rodillas, pistola temblando. Perdóname, primo. Elena llamó a la policía. Sirenas acercándose. En el hospital, cosido como un muñeco de trapo, vi la luz, el ciclo roto. Luis se entregó, confesando sus pecados para salvarme. Fue mi culpa, dijo al juez. Carmen testificó a su favor, por lastimar a Sisuel. Yo salí absuelto, pruebas circunstanciales. Testigos comprados por Soto, pero marcado. Elena se quedó. Somos supervivientes, Javier. Reconstruyamos. Empezamos lento, terapia en el Centro de Salud Mental de Triana, donde psicólogos con acento sevillano diseccionan almas. Miguelito pintó un dibujo, una familia bajo el sol, sin sombras. Pero el rencor susurra. Una noche, vi a Carmen en la calle, prostituyéndose por euros. No la toqué. Su orgullo, vacío por fin. El invierno de 2021 fue crudo. Vientos del levante azotando las naranjas del parque de María Luisa hasta que rodaban como cabezas decapitadas. Mi hombro cicatrizaba torcido, un recordatorio nudoso bajo la camisa. Pero el verdadero herida era invisible, el conocimiento de que mi venganza había sido un espejo deformado, reflejando los pecados de mi linaje. Elena y yo caminábamos en cuerda floja. Besos robados en la cocina mientras los niños dormían. Promesas susurradas al oído como saetas en la madrugada. ¿Crees en la redención, Javier? Me preguntó una noche, envuelta en una manta raída, el Guadalquivir murmurando abajo. En Andalucía,
Redimimos con penitencia, no con palabras. Ella rió suave, como lluvia en Texas. Entonces, penitencia, nada de sombras. Solo luz. Intenté. Vendí la caja de seguridad de los Vargas a un coleccionista de arte negro en Barcelona, documentos por contantes y sonantes. Y usé el dinero para comprar un pequeño taller en el polígono de Pino Montano. Reparaba motores, no rejas para prisiones. Miguelito ayudaba después de la escuela. Manos sucias de grasa. Riendo, papá. Esto es mejor que ser rico. Lucía gateaba entre herramientas, balbuceando herramienta como un mente. Luis cumplía condena en Morón, pero escribía cartas. He encontrado a Dios en la celda, Javier. Perdóname como yo te perdono. Quemaba las cartas, pero leía las palabras primero. El perdón era un lujo, como el jamón de bellota en la cena de Ramón. Carmen desapareció. Rumores en Triana, se había ido a Málaga, trabajando en un club de alterne, o peor, cruzado el estrecho a Tánger. Una vez la vi en un sueño, riendo en esa mesa navideña, copa en alto. Desperté gritando, Elena calmándome con infusiones de manzanilla. El Climax Residual llegó en Pascua, cuando Sotomí Corruptor fue arrestado por la USO. Habían rastreado sobornos hasta mí, pero sin pruebas sólidas, solo sombras. Me citaron como testigo, en una sala gris de los juzgados de Sevilla, aire viciado de café y miedo. El fiscal, un madrileño con gafas de montura fina, me perforó. ¿Sabía del envenenamiento de Ruiz? Del incendio. Miré a Elena en la galería, niños a su lado, y mentí con verdad, señoría. Busqué justicia donde la ley fallaba. Pero el precio me costó el alma. Me dejaron ir, con advertencia. Soto cantó, implicando a medio ayuntamiento, pero mi nombre quedó limpio o lo bastante limpio. Salí a la calle, sol cegador, y abracé a mi familia. Su acabó, juré. Pero el destino, caprichoso como una sevillana, tenía un último giro. Una mañana de mayo, un sobre anónimo en el taller, fotos de Elena con un hombre en Jaén, besos en un olivar. Mi corazón se hundió. ¿Traición otra vez? Confronté a Elena esa noche, fotos temblando en mi mano. Explica. Ella palideció, luego rió no de burla, sino de alivio. Ese es mi hermano, Javier. Vino a visitarnos cuando estabas en Madrid. ¿Celos ahora? El alivio fue eufórico, pero revelador. Mi mente, envenenada por años de desconfianza, veía traidores en cada sombra. Lloramos juntos, riendo del absurdo. Y esa noche hicimos el amor con urgencia redescubierta, cuerpos entrelazados como raíces de olivo. Luis salió en septiembre, demacrado pero sereno. Nos encontramos en el bar El Toro Muerto irónico, ahora propiedad de un sobrino. Primo, dijo, extendiendo la mano. La tomé, callos contra callos. Hablemos de verdad. Contamos todo, mentiras de Ramón, desvíos de Luis, mi furia ciega. Fuimos víctimas de un ciclo, admitió. Rompámoslo. Carmen regresó meses después, no como enemiga, sino rota. Tocó a mi puerta, embarazada del guardia, antes de su caída. Necesito ayuda, Javier. Por piedad. Elena la acogió, contra mi instinto. La piedad es el antídoto, dijo. Carmen dio a luz a una niña, a la que llamó Esperanza, y se quedó, limpiando en el taller, un fantasma redimido. El verdadero cierre vino en Navidad de 2021. Invité a todos, Luis, Carmen, la niña, incluso primos lejanos. La mesa en nuestro piso, no lujosa, pero llena, gambas al ajillo, turrón de Alicante, vino de Jerez. No hubo brindis por contratos, por la vida. Cuando llegó el momento de pagar la cena, un chiste interno. Saqué el dinero con una sonrisa. Esta vez, invito yo.
Rieron. Pero fue risa limpia, como agua del manantial. Miguelito alzó su vaso de mosto por la familia nueva. Pero en el fondo, sabía, las cicatrices no borran. El orgullo vacío se llena lento, con tiempo y lágrimas. La primavera de 2022 floreció en Sevilla con azahares perfumando el aire, un bálsamo para almas extinguidas. El taller prosperaba modesto, clientes leales. Olor a metal caliente y café solo en el almuerzo. Elena abrió una tiendita de artesanías en el barrio. Mantones bordados y cerámicas de Triana, con Lucía correteando entre estantes. Miguelito crecía, soñando ahora con ser mecánico. No torero menos sangre. Papá. Luis trabajaba conmigo, soldando silenciosamente, redimiendo deudas con sudor. Cada reja que forjamos es un perdón, bromeaba. Carmen cuidaba a Esperanza en el patio trasero, cantando nanas gitanas que calmaban hasta mi Rabier y Siguel. Éramos una familia patchwork, cosida con hilos de arrepentimiento. Pero el pasado acecha como un gato en Semana Santa. Una investigación federal de la Audiencia Nacional reabrió el caso Vargas. Habían encontrado rastros digitales, mi IP, en el cibercafé de Malasaña. Un error tonto. Me citaron de nuevo, esta vez con esposas en mente. Elena empacó de nuevo. Ojos temerosos, si vas a la cárcel. Javier. Los niños. El interrogatorio fue en Madrid. Sala sin ventanas. Fluorescentes zumbando como moscas. El juez. Una mujer de acero con toga impecable. Me miró fijo, Ruiz. Las pruebas lo señalan. Confiese. Y rebajamos. Recordé las risas. El veneno. El fuego. Señora. Busqué justicia en un mundo injusto. Pero si pago, que sea entero. El twist final salvó o condenó todo. Luis testificó, yo orquesté el incendio. Por rencor a los Vargas. Javier era inocente. Un peón en mi juego. Mentía. Por redención. Carmen respaldó, jurando haber visto a Luis con gasolina. Salí libre. Pero marcado, deuda moral con mi primo. Ahora héroe caído. Regresamos a Sevilla en tren. El paisaje andaluz desfilando como un rosario. Elena me apretó la mano, Dios escribe recto con renglones torcidos. En casa. Los niños corrieron a abrazarme. Olores a jazmín y tierra húmeda. Cerramos el ciclo en la noche de San Juan. Hogueras en la playa de la Bolda. Bajo estrellas indiferentes. Quemamos efigies, una de Ramón, con su bigote de carbón, una de Luis joven, sonriente, una mía, con ojos de fuego. Las llamas devoraron papel y mentiras, humo subiendo al cielo como plegarias. Aquí acaba, dije, voz ronca por el humo. Luis asintió, brazo alrededor de Carmen. El orgullo se vacía, pero el corazón se llena. Años después. En 2025. Miro atrás desde el balcón. Guadalquivir plateado al atardecer. Miguelito estudia ingeniería en la Hispalense. Lucía baila sevillanas. Esperanza llama tío a mi sombra. Elena, canas en el pelo como hilos de plata. Me besa, sobrevivimos. Amor. Pero en noches de insomnio, oigo la risa de aquella cena. No de odio, sino de lección, la venganza vacía orgullos, pero solo el tiempo llena almas. Y en Andalucía, el tiempo es eterno como el río. Fin.